Machita. Orlando Pirates ishayile Stellenbosch 4-1, like imurile, yenze ilight, zilight Stellenbosch, but izenze ilight nyanyanyanyane ngoku. So kule match iPirates ishaye Stellenbosch 4-1. Masijonge ba izinto esizifundileyo ba five things we learned bakula match. Before singeni apho fast ngicela nje quick amachita aqala udibana nale content, aqala udibana nale channel, ngicela acofe usubscribe. Information incoko zikhona every day apha. So Pirates 4-1 Stellenbosch, izinto esizifundileyo bakula match esiziqapheleyo. Nokuqala no team no problem. Michael team befumene rest umchita phaa kule game and kudala idinga rest team udlala too much football. And yes, isibona xa kudlala iPirates team is like the heartbeat team, like bone team yena nguye ozamisa umqa umjita, nguye siloko ezamisa umqa phaa, nguye siloko esemqeni. So umjita into yoba makadinwe ibisiphezofika kakade yabo, and xa udlala ngahlobo kufuneka ufumane i-break. So Monare wangena phaa isenda awujija umqa ngendlela egrand futhi score ne goal yabo. Into yesibini siqapheleyo phana isiba uSaleng star sePirates usha i-assist ezithupha kula game, and every time iPirates iwina okanye score Saleng it's either uyascore okanye uyacreate umjita. So i top player iPirates umjita between yena no team no cities, like izophuma phaa play of the season iPirates. Otherwise Saleng i-favorite so far because they ask how involved in goals, like you get more attention, and bona goals decide a match yabo, you know ibalekileyo ibhola zi-goals, and Saleng like key player iPirates, like i-ace iPirates umjita. Number 3 into sifundileyo phaa kule game is Stellenbosch isenjeni Stellenbosch, and Stellenbosch abantu abaninzi bayithanda la team because i-team iphathwa ka-grand, bone barana kakuhle, like imanejwa ngendlela e-grand Stellenbosch. So ngelo hlobo iyaphila kwabantu abaninzi bone. And at the same time sonke siyathanda ubona ilight most young player xa sinikwa i-chance, and Stellenbosch iyayimela lo way bayinike ilight i-chance. So Stellenbosch uma sirelegate ingaba iway ebuhlungu nyanyane lo way, because sayibona lo way senzeke ki-Ajax, asinophindezeka iStellenbosch ngoku ube kushiyeka iiteam ezingabhadlanga apha i-PSL, kodwa iiteam ezizenziwe zika-grand ezimanejwa ka-grand zizohla zirelegate. So iStellenbosch asideserve urelegate, and funeka balungise izinto, but at least ngokushiyeke about I think 12 matches, that's a lot of points, and hopefully bazozilungisa phaa iStellenbosch survive. Otherwise ngoku akusegostini ngoku iStellenbosch, like netholo zengubo. So funeke yenze iplan ifumane results as soon as possible futhi. Enye into sifundileyo phaa kule game is iPirates njengoba iscore 4 goals, and nayiphi na iteam iscore igoal ezininzi in world football funeka ibe ne-goal scorer ezi-difference zohlukeneyo. Funeka ziscore i-defender, funeka ziscore midfielder, and sibonile iPirates yenze loo nto futhi. Kuscore ulawo Maela phaa, kaskora uMonare, kaskora noNdlondlo, zii-midfielder ne-defender yezo. So kuze ufumane igoal ezininzi uscore regularly team ishaye 3 or 4 or 5, funeke nezinye players i-defenders ne-midfielder zithathe responsibility zoba masifake ibhola enethini yabo, and iPirates ibonisile lo way. And igame elandelayo ezi players ngokuzaba confident zaba hungry for bazifuna uscore goals, and ngelo hlobo i-teams improve ke ngoku goal scoring, and ne-match ne-wins ke ngoku zizolandela ngelo hlobo nehlobo yabo. So yeah, nazo izinto sizifundileyo phaa kule match iPirates njengoba ishaye iStellenbosch yabo. Otherwise yeah bafethu, inkosi ngosupport le video, ngobukela le content, abaqalayo udibana nabo nayo le content, and uba ucofana content egrand le ngola ka-grand apha, cela ucofe usubscribe. I-videos eza everyday siyancokola nje ngediski wesithandayo.
Enkosi Machida.